Ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni bula ragone, dua tale noda gauna vakarautaki ena Domodra kei na nodra italanoa. Vaka ni sa kila tiko, era dau sureti mai kina na wekada era sa cakacaka oti ena sala ni kakaburaki qo, era sa laki tomana tiko nodra cakacaka ena veitabana eso ena noda vanua, vaka kina na veitabana vakamatanitu, ena veikabani, ka vuqa era sa gole sara tiko yani vavalagi ena kena laki vakatorocaketaki tiko na bula ena loma ni matavuvale. Ia, da vakavinavinaka ni ra solia tiko nodra gauna. Dua tale na wekada mai noda vulagi tiko ena gauna vakarautaki qo, ena Domodra kei na nodra italanoa. Qo e tikitiki ga ni kena marautaki tiko na yabaki qo na ika-40 yabaki ni yabaki ni veiqaravi ni kabani levu na Communications Fiji Limited, se na CFL 40th birthday, na sui tu ni sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Da marau ena noda gauna vakarautaki qo ni tiko vata kei keda e dua na wekada, Milika Baukitoga na ulumatua. Yadra vinaka. Yadra vinaka, momo Natu, bula vinaka. Na vakalevu sara, isa tou sota tiko ga ena vuku ni somate vei tamai Debora ena vitu na macawa sa oti. Ia, da vakavinavinakataka tiko na itaukei ni bula ni solia tiko na bula kei na kaukauwa, rawa ni da mai veitalanoa tiko ena dua tale na noda gauna vakarautaki ena Domodra kei na nodra italanoa. Na yaca tiko qo Milika Baukitoga na ulumatua. Iko vakayaca i vei? Vinaka, bula vinaka, ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, vakabula tale tiko ga vei ira na nau era vakatudaliga tiko mai na siga vinaka nikua. Ia. Bula vinaka. Na Milika Baukitoga, na kauta rarawa, na yaca mai Kadavu. Io, na vica tale na veitalanoa au qai mai rogoca i muri. Ia. E yaca tiko ga, ena kena vakabulai tiko ga mai na nodra vei, ka beka na ka ni gone ni daku ni kuila, e? Ia. Na gauna sagai kina me o Toga me mai tauri Viti. Sa dina? Ia, koya ko e vakatikina vaya, e? Ia. Baukitoga. Ia. Ia, na ulumatua, na yaca vakabulai mai Bua. Ia. Io, mai Navunivi, mai Naviti Levu mai Ra. Ia, ia, ia. Ia. Noqu ta e vasu i Bua. Ia. Koya ko e qai kau mai kina na yaca mai Bua. Na ulumatua? Na ulumatua. Ia. Na yaca ni tuvuvale na Vakawale Tabua. Ia. Sema vakadra tale ga i na vanua o Cakaunitabua. Ia. Koya ko e tiko kina ko na yaca ya. Io, vagataka tiko ga na rua ya, tolu. Ia. So na gauna vagataka na Milika Baukitoga. Ia. Ia, koya ko e na yaca ya. Ia. Nomu koro, vakamacala mada vei ira na veiwekani, vanua cava e toka kina? Vinaka vakalevu. Na noqu koro, au dau sakitaka vakalevu na noqu koro. Ia. Ia. Baleta mai se qai na ta ni gaunisala ka vu. Io. Ia, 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 mai. Na i liu dou cava? I liu kemudou Vodowaqa. Alright. Kemudou Vodowaqa. Kemi, keda na muri vaqo na Kings Highway. Ia. Pasitaki Korovou. Lako yani, dua, tolu toka na aua. Ia. Suva, i Nanukuloa. Nanukuloa, Nanukuloa na itikotiko ni yasana, e? Ia. Ia. I Dadamu. Keimami sobu i Nukuloa, ia, keimami sa qai Vodowaqa. Keimami takosova na Nabiti Levu Bay. Right. Ia. Totoka vou. Vica na miniti mai bati ni gaunisala i na koro? Vei 30 na miniti. Oh, ia, okay. E rua tiko na ilelele. Ia. Dua i Nukuloa, dua i Namoimada. Ia. Basai vata kei na sitoa nei George Shivraj. Ia. I kea kemudou vakayagataka tale ga ya. I Nukuloa kevaka kemudou vakayagataka, kevaka na gauna dou maji kina na vanua. Ia. Ia, baleta e rawarawa, e? Ia. I Namoimada, e, vita koya e lako tu ga, e? E lako tu ga? Ia. Ia. E, koya sa da qai na takosova dina na toba, sa da qai. Ni sa taqo na gaunisala sa wara na vodo i Dinicavu se lako ga na Dinicavu. Ia. Lako ga na Dinicavu, sa yaco na gaunisala i na koro. Ia. Ia, sa yaco na gaunisala. Au vakavinavinaka kina vakalevu na matanitu lako tiko qo. Vakatale kina vei ira na veisoqosoqo taucoko ni matanitu ka ra veivuketaka na kena segati me tawa na gaunisala. Ia. Cakacaka levu toka na kena tawa na gaunisala. Au se nanuma sara au se ka lailai keitou se dau muri i kea. Ia. Lako na koro. Au sega sara ni vakasamataka, au dau raica ga na itabu, kila tiko keitou muri vanua. Ia, na gauna, dua na gauna ya, e sa dredre sara ga. Ia sa vinaka ni sa taucoko tu, e? Sa lako sara ga mai, na veitosoyaki ena gauna qo. Ia, daru sa na tekivu sara, toso tiko na nodaru veitalanoa, na kena mai release ga na qaravi tavi ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena dua na gauna. Yabaki cava, talanoataka mada, yabaki cava o mai tekivu kina? Vinaka, au biu vuli mai Ratu Sukuna. Au biu vuli mai Ratu Sukuna, ni vuli CQU, Central Queensland University. Ia. Au mai cakacaka vale na tabana ni vuli. Tiko na tabana ni veisaumi vei ira na qasenivuli. Ia. Oti au sa qai dau veigauna taucoko. Sa gone ya se dua ga na siteseni ni retio, e, na siteseni yalomatua mai ra. Keimami qai dau lako kina na gone lalai, se gone lalai da excursion. Da lako kina au sa qai dau na raici iratou tiko na tiko i loma, au sa qai dua na siga au na via vosa vaya. Ia. Gauna ya qai caka kina na interview. Ia. Au a gole mai mo mai interview na Viti FM, na yabaki 2003. Ia. 2003. Au gole mai, au sigi gole sara mai mo na Viti FM. Au gole mai, baleta ni dravudravua tiko vale noqu vosa vakaviti. Ia. Sa mani tukuni kina vei au o Charles, Charles Taylor na, ko sa general manager tiko na gauna qo. Ia. Koya se nodratou iliuliu vakacakacaka tiko na Legend FM. Ia. Mo lako mai vei na Legend FM. A yaco mai na Legend FM, ia na noqu yabaki ni bula e sega sara ni yacova na Ira na Legend. Ia. Ia. Au se gone lada sara ga kina. Ia. Sa qai tukuna o koya lako mai na audition ni Viti FM na Vakarauwai tarava. Ia. Au gole mai, gole mai e, au sa talotaka beka me. Talotaka, talotaka qo. Daru sa na toso yani na gauna ni audition. Ia. Au sa lako mai na gauna ni audition, au muri, lako mai na rumi sa na dua, ya ga mai. Sa tu tale ga o koya. A tukuna sara o koya, sa volai na yacamu? Io, sa volai na yacaqu. Io. Sa lako mai. Lako mai, au curu mai vaqo, au sa raica na vanua qo, sa mata sarasara. Io. Io, io. Au sa sega ni kila mada ga e vei na vanua qo, e. Io. Keda tu mai tuba, dua tani kena irairai, da lako mai loma ni valenivolavola qo, e dua tani sara ga. Io. Sa yaco mada ga mai, au sa mata sarasara, au sa raica yani vaqo, raica dua na turaga. Io. Au sa vaka, io, o cei beka qo? Au sa rogoca na domona, au sa via taura rawa. Io. Qo tamai Johnny, au mai kila rawa dua. Io. A tukuna sara, se caka audition na siga. Se caka audition o koya na siga ya. Lako sara mai o koya, tukuna sara o koya, io, bula. Io, ni bula vinaka. Au vaka au raici koya vaka, e, kila, e ka vou vei keda na vanua, e. Io. Tukuna sara o koya, vakamacalataki iko mada. Io. Na cava mada iko via mai cakava i ke? Cava iko mai via join-taka kina na ka? Io. Io. Au na siga ya, e dua ga noqu sau ni taro vei koya. Io. Au tukuna vei koya, io, na vinakata mo na sivi tiko. Io. Io. Koya sara ga ya na sau ni taro ko sobu. Koya sara ga ya, koya sara ga ya, dua ga ya. Io. Koya qai sega tale ni wilika na ivola se na ka, sega. Io. A tukuna sara o koya, keitou na qai rai na Moniti. Io. Na Moniti au sa voleka ga ni au kabi toka ga vei na sena telefoni. Io. Vaka me qiri yani. Oti sara ga sa oti na 11 sa qai qiri yani o mataqali. Io. Au taura mada ga na domona, sa dua na ka na noqu marau, e. Io, io, io. Sa ka, sa tukuna sara o koya, lako mai na siga ka, dou mai veitalanoa, dou vei ka, raica na vanua. Io. Au sa, isa. Mai vakasarasarataki. Vakasarasarataki. A tekivu sara ga kea na mai veitomani vata kei na Viti FM. Io. So tale iko vakasamataka dou curu vata mai na siga, se o kemuni duadua ga? Se o cei dou curu vata na yabaki ya? Na yabaki ya, Piora Tuaqa. Io. Selina Navuso. O Jose Seravu. Io. O Ifereimi Baba. Sa dina. Ifereimi Baba. Keirau le rua ga na yalewa, o Selina ga vata kei au. Io. Au, keitou sa lako mai, au qai mai, kila, sa qai mai taura tale tiko na gauna noqu vulica tiko na vosa vakaviti, e, sa balavu, labaka ni vula tolu na kena segati tiko me veisau na tovo ni vakasama. Io. Veisau na ivosavosa. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Momo Nimi, Nimi Lota ni Sorotomua, tamai Ben. Nona turi au toka mai vakamalua, dua na gauna balavu. Na veiyakavi taucoko na gauna ya se bogi kei iko. Io. Na 7 ki na 12. Na bogi? Io, na bogi. Nona turi au toka vakamalua, nona, kila, veivakavulici toka. Veivakavulici toka. Io. Vakabibi ni na misini, e? Io. Ka levu na misini, kena sagai qo, sagai qo. E vakavinavinaka kina vakalevu vei koya. Vaka kina vei Mala Qaqaca, Momo Mala. Io. Vakavinavinaka kina tale ga vei koya. Na nona veitori tiko mai na noda, kila, veivakavulici, e? Io. Gauna ya, ia. Vakabauta dua na bolebole vei iko Milika na gauna ya na nomu saga mo vakadeitaki iko ena vosa vakaitaukei. Na dredre toka e matamu, na cava iko sa qai cakava? Mo vakavinakataka kina na bolebole, baleta na station qo. Dina ni vaka tiko ya na noda ivukevuke ni veiqaravi. Vosa vakaviti, vosa vakaitaukei ena veigauna kece sara. Ia na ivosavosa era sa vakayagataka na cauravou kei na gone yalewa. Mai na yabaki ya 2003. Me yacova tiko mai na gauna oqo. Dina taucoko, au qai vakasamataka ni au qai lako mai, au se bera ni yabaki 21. Oi! Io, au qai mai 21 tiko na mistake. Kila, qai au gone duadua tu na gauna ya, e? Io. Sera liu sara vei au o Mala Veisamasama, nodatou liuliu vakacakacaka na gauna ya. Io. Ratou tiko gona o Tinai Jese, Mere Dakunivosa, Tinai Elia, io. Mere Solomone, tiko tale ga o Tinai Roiva. Io. Io. Litia Daugunu. Era veitori tiko mai na vosa vakaviti, sa ra qai moica toka mai. Io. Na, kila na vosa vakaviti cava me tori na gauna oqo, na vosa vakaviti cava me na tori. Io. Vakatale kina na noda veitalanoa, na conversational veivosaki vakaviti. Io. E duatani ko keda cakava tu qo i tuba, duatani meda qai ni cakava ni baleta ni au sa mai tu qo i tuba. Io. Au sa qai mai raica tale na gaunisala au muria mai. Io. E dua na yasana ko e moica tiko na veitalanoa se moica tiko na veivosaki na gauna oqo na retio, e? Io, dina sara. Dina sara, dina sara. Vakabauta e dua na bolebole vei au sa qai mai kabasu na ilati ya. Io. Ena nomu saga mo au saga tiko, sa qai tauri au vakamalua o Momoni me dua na gauna balavu nona saga me vakavulici au. Io. Na vosa vakaviti, baleta niu vosa tu ga mai vavalagi. Io. Na, kila na, au dau taleitaka vakasama vavalagi. Io. Me na qai kau mai ya. Io. Baleta ni dua na yasana tale ga, o yau lotu Assemblies of God, e? Io. Io. Na kena sagai mai ya, meu mai qai taura na vakasama vakaitaukei, vakasama vakaviti, na itovo vakaviti. Io. La, e veidredre toka na ka kece. Io. Na gauna cava meda na obo kina na gone veiqaraqaravi vakavanua, io, io, na ka kece kece vaya. Io. Kece kece vaya. E ka vou tale vei au, baleta ni kila na tutu cake mai na lotu. Io. O keitou mada ga sega na gunu yaqona, e? Io, io, io. Io. Dina sara. Na gauna vaya ena dredre kina vei au meu na adapt, e? Io. Adapt na gauna e caka kina na veiqaravi vakavanua, qo na vanua mo na dabe kina, qo na nomu idabedabe, io, qo na ka kece valalai vaya, au qai mai vulica tale vei na Viti FM, io. Ia, na vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai qo na noda gauna vakarautaki na Domodra kei na nodra italanoa. Ena kena marautaki tiko ga na CFL 40th birthday. Na kabani levu ni CFL e sui tu ni sala i kakaburaki qo na Viti FM. Daru tiko ga ena gaunisala ni veivakatavulici, dau kena iwalewale tu vei kemuni na dau ni vakarorogo ni sa dua e cala na vosa e cavuta, sega ni salavata kei na inaki ni kena cici na Viti FM. Sa qai dau, e tiko na library, dua na yaca ni rumu ena library, sa qai yaco mai kea, sa qai mai vakavulici o koya e cala, ena iwalewale ni veiwali sa tiko kina na uto ni veitalanoa. Io. E tiko kina na vuli, e? Io. Sa lako vei koya vaka me spoiltaki. Io. Dredrevaki, sa lako vata tiko kei. Lako vata tiko na veivakatavulici. Au nanuma sara dua na gauna. Io. Dua na gauna. Io. Qai, au bata, au sega ni taura rawa beka se cava, au sega ni kila. Io. Vakatale kina keirau sa qai mai veikilai. Io. Keirau sa qai mai veikilai vakavinaka sara ni veitacina tinai keirau. Io. O yau Vasuiyawe. Io. O Dreu Vukailagi. Dua mai Nadroga, dua mai Ra. Ni keirau veivosaki, keirau veivosaki tale tu vakadavu, e? Io. Io, e sa tikotiko ni cakacaka. Io. Keirau veikilai vinaka sara kei Momo Dreu, sa tiko ko na Fiji One na gauna oqo. Io. Ia, Master Mika. Io. Era sa ra gole yani, e, sa ra kacivi o Master Mika, Master Sailosi Kama. E, sa mai leqa tale ga na Sikivi o Nakelo Vadrai, e? Io. Ia. Sa. Tiko ya, gole mai valailai o Siteri Vakayama. A mai leqa tale ga o koya, qori. Io. Ia, koya e vica toka ya, e? O tiko se keitou dua na gauna ya o yadra bogi. Keitou yadra bogi vata sara kei o mataqali o Jolami. Io. Ia. Isa o mataqali. Ko tale ga sa mai leqa. Koya, koya e vica era vata kei Momo Akuila Verebasa. Au nanuma sara na mataka ni siga, na yakavi ni siga ya. Vaka me siga tarava, me bulu kina o Momo. Io. Sa lako mai, sa lako mo mai, ko kila ni rarawa tiko o tamai Jone. Io. Lako mo koya sa qai mai tukuna o koya, vaka e, au mada ga noqu dau raica tu na vakacabisiga, dua na show o koya me cici ga vakataki koya, e? Io, io. Qai lako ga mo koya, tarogi koya sara ena mala veisamasama, na veibulu ni mataka, mo na tiko kina, o cei e nanuma me na, koya qai rai ga mai o Mike, qai raici au, o ka qo. Io. Au sa vaka au veileti cake, a tukuna o mala veisamasama. Kila, gole o boso. Io. Kua ni kataka, lako ga na program. A tukuna ga o Mike, na 10 to 7 ya na birthday calls. Koya sara ga ya. Au qai lako ena mataka ni siga, na mataka ni veibulu kina, na gauna ni veibulu. Io. E, au mada ga au vaka au rarawa, niu vaka au vakananuma tiko na turaga qo, e. Io. Ia, e dua na, e vaka au mai dabe tiko qo, au sa raica au, ui. E rawa ni da rarawa na cakava, e? Sega ni dua na ka dredre. E, sega ni dua na ka dredre, e rawa ni da cakava. Io. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei mataqali o Mike. Io. Na solia vei iko na, io, solia vei au na gauna ya, e? Io, io, io. Dina sara. Vakatale kina na veivakavulici. Na veivakavulici dau caka vei au i loma qo. Sa kila kece ca, e? Na veivakavulici dau caka vei au, o Tina Elia, e? Na drill dau tukuna o koya, e? Io. Kevaka tu i tuba, Kerekere. Ko vakadua ni vosa vavalagi. Io. Na vakabibi na gone ni OB, outside broadcasting, e? E saga vakalevu mo vosa ga vakaviti, vosa ga vakaviti. Dina sara. Io. Totoka vou na italanoa ena siga vinaka nikua. Noda vulagi tiko o Milika Baukitoga na ulumatua. Vakarau mai cava tiko na nodaru veitalanoa lekaleka ena siga nikua, ni daru lesu ga dua na gauna guilecavi dredre se gauna lasa taudua vei iko ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Vakabauta ni levu tu, ia bau dua mada ga vei ira se rua. Ei, vinaka. Ia. O vakabauta dua na gauna kedaru a gole kina i Bua, e? Io. Na solo, na solo na Dibua. Io. Na Sevens, se bula kina o Obi, Seru Rabeni. Io. E sa dau bula vinaka. Vaka kina o Masta, e, sa tiko beka mai Amerika na gauna oqo. Io. Timi ni Sevens ni Vunidawa. Dina sara. Gauna se kuakua kina na Sevens mai Vunidawa. Dina sara. Dina sara. Ia vei kemuni na wekada tiki tu ni veiqaravi ena sala ni kakaburaki qo ena dua na gauna. Keirau sa qai gole tu vakaveivugoni mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Ena vuku ni veiqaravi i na solo i Bua, Mia Bula Re, vaka kina e Vunidawa. Ena loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri, vakabauta iratou na sarasara tiko mai na noqu kabani na Siko Dela ni Dawasamu. Io, ratou na gone ni Dawasamu. Dawasamu. Kei na Siko Dela ni Koroqele mai Vunidawa ena siga nikua. Na Murai, ena vuku ni veiveisau sa lako curuma tiko mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, ena vuku ni veiqaravi ena veisiga. Io, vinaka. Mai na gauna ya, 2003, me yacova tiko mai na 2025 qo. Sa toso na gauna, e? Sa toso na gauna. Kila, au kila dua na gauna daru veitalanoataka tiko na veiveisau, e? Io. Se vinaka na, au kaya, dua na gauna e vinaka e ca, e? Io. Na kena sa, na gauna ya, vaka kina na gauna qo, gauna qo sa rawarawa na veika kece, sa tu na social media. Io. E? Keda kece sa da vakatalevoni, na talevoni sa tu na gauna qo, io, talevoni veikauyaki na gauna qo, e, sa tu kece ga kina na veika taucoko, e, na vuravura sa tu i ligada. Io. Vaka kina, me veitauvatani vata kina na gauna ya. Io. Au raica ni sa toso totolo sara na gauna qo. Io. Ke na ivakatagedegede, na vakatagedegede ni veiqaravi sa tiko na gauna qo. Io. E, na veidredre. Na veidredre me dua me, kila, me curuma na veiqaravi ke. Ia, kevaka e dua sa tiko na vanua ni veiqaravi qo na Viti FM, au sa bau qoroya sara ga. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei iratou na tiko na gauna qo. Kila, e dua na ikalawa levu na veiqaravi. Vakatale kina na bula ni veimaliwai, e. Koya ko e duidui kina. Na station qo vata kei na station na vanua ni cakacaka qo. Io. Vata kei na vanua ni cakacaka tale eso, e. Io. Veivakauqeti tiko vei ira na gone. Io. Era tiko beka mai na koro, era dau varogo walesi, varogo retio. Dua na gauna, e, me ra nanuma tiko ira me ra na mai kakaburaki tale ga na dua na gauna. Right. Io. Io. E rawa. E rawa. E rawa, e rawa. Sega ni dua na ka dredre. Io. Vei ira na nau era tiko mai vale. Kila, era dau nanuma tu ga, so na gauna keda dau raici keda, dau beci keda. Dina sara. Io, au turaki buka tiko ga qo. Io. Kila? Se gone yalewa beka. Se gone yalewa tiko qo, tiko ga qo, au cana karisi tiko ga qo ka. E, kila, kua ni o beci iko. Io. Io. E na yaco mai na gauna. Io. E na, kevaka tiko nomu ituvatuva, masulaka tiko. Io. O na yacova. Donu vakavinaka. Vakabauta itukutuku rogorogo vinaka ena veibulai. Ena gauna qo vakabauta ni majority vei keitou na kacikaci vuki tiko na gauna qo. Keitou taga mai na koro. E? Sa da mai tu ga i Suva ena vuku ni cakacaka, sa da mai tu sara qo me yacova tiko mai na gauna qo, e. Ia, vakaraitaka tiko Milika vei keda ena siga nikua, vei kemuni na wekada, kevaka o dua o vinakata e dua na gauna mo mai cakacaka ena sala ni kakaburaki qo, o cauravou vuli tiko beka, se o gone yalewa se vuli tiko na gauna qo, se o se qai biu vuli ena yabaki sa oti, o tiko mai na koro. Keitou na vakayaco disi tale tiko e dua na gauna lekaleka mai qo, ni vakarorogo tiko mai na sala ni kakaburaki qo. Yabaki qo marautaka kina na kabani levu qo na Communications Fiji Limited na ika-40 yabaki ni veiqaravi. Ni bera ni mai cava tiko na nodaru veitalanoa lekaleka ena nodaru gauna vakarautaki qo, na domodra kei na nodra italanoa, dua na nomu itukutuku vei ira, raraba. Vinaka, kila, au dua na ka tale ga au vakasamataka, e? Io. E, au sa via cakacaka mai na vica na vanua, au cakacaka mai na tabana ni vakamatanitu, io, au cakacaka ena kabani, au cakacaka tale tiko na soqosoqo taudaku ni matanitu. Io. Au raica kina na workplace environment, e? Io. Io. Na bula ni veimaliwai loma ni vale ni cakacaka. Io. Io. Na dua na ka na noda dau, na bula mada ga ni noda veimaroroi. Io. Io. Kevaka iko tiko ni dua na itutu ni veiliutaki, nomudou raici ira na tamata cakacaka. Io. Au raica kina ya na gauna au mai lewena kina Viti FM, e, kila qai ka vou, e? Io. Ka vou ni rogo na domomu, ka vou ni o lako yani dua na vanua, na tamata kece ga era kilai iko, iko mada ga sa vaka o mata sarasara tale. Io. Ia, na bula ni kena moici tiko mai na bula ya, e? Io. E dua tu ga na gone yalewa, dua tu ga na gone. Io. Kila, Era qai laurai mai na gauna ya lako mai, kila, e tu beka na tatadra, na tatadra e tu. Ia da qai mai raica na bula ni veimaroroi vale ni cakacaka. Io. Veimaliwai. Veimaliwai. Io. Io. Sa bau tiko vinaka sara ga, e? Io, au vakavinavinaka kina vakalevu na bula ni veimaroroi vaka kina na bula ni veikauyataki vei iratou mada ga na sa liu tiko mai. Io. Momo Tamai Ben, o Nimilota ni Sorotabua. Io. Io. Vaka tale kina vei tinai Roiva, kila, e nodra veivakavulici, e, tinai Elia, veivakavulici tiko mai, e, dau qoroi ira vakalevu baleta na gauna me ra dau vola kina na tukutuku ni veivoli. Io. Io. Kila, e na creativity sara ga e tu, e? Io. Io. Au vakavinavinaka kina vakalevu, e dua na vanua ya e viritaki vei keda. Io. E veivakavulici tale tiko ga vei keda. Na vanua au sa na tiko kina qo, na tabana ni cakacaka au sa tiko kina qo, au se kota vakavuti ga ko na veivuke sara vakalevu, veivuke sara kina vakalevu, io. Vakabibi ni tiko yani ke. Io. Na dua na gauna e tukuni vei au, vola mada na sport block ni, na ratou bolebole na timi ni Naitasiri, me ratou bolea na Farebrother vei Nadroga. Io. Au, na siga ya, au vaka ka vo sara ga vei au. Io, nona siga ya, o ratou ni laveta dina o ratou na, na bilo. Na bilo. Io. Ko qai mai dua tiko na kena sere. Io. Io. Vavola, au sa vakasama, e? Io. Au sa vakasama, na cava nodratou ibole mai Naitasiri. Io. Mai eri, mai eri. Io. Io, kila, e ka vou, e? Io. E vakauqeti keda meda cakacaka ena kena gauna, na gauna e soli. Me kakua ni vakamuria tu ga na ka sa, ka sa yaco tu mai. Yaco tu mai. So na ka vovou, so na ka vovou. Io. Koya au, na nomu creativity o biuta kea. Io. Io. Koya au mai vulica tale ga i ke. Na gauna tale ga qo, au dau, so na gauna au dau caka video i na vanua ni cakacaka sa veiqaravi tiko kina qo, au kota vata tiko au. Kua ni dua na video me tautauvata tu ga. Io. Io. Me veiveisau tu ga, e? Ka kece a vulica na kabani levu na Communications Fiji Limited, e? Ia vinaka vakalevu sara Milika, vakabauta ni levu tu na italanoa, ia so na italanoa sa me kau mada ga ni rogo, e? Ni o vuku tale ga qo dau dredre tu ena kabani qo. E rogoca mai o Mister Parkinson, o koya na bosi levu ni kabani qo. Sa dau lai dredre tale tu ga. Vei kemuni na wekada, noda gauna vakarautaki ena noda porokaramu qo, na Domodra kei na Nodra iTalanoa. Ka da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Milika Bokitoga na ulumatua ena nona gauna mai talo tiko, mai railesuva tiko ga na veiyabaki sa oti ena nona mai lewena tu na kabani levu qo, na Communications Fiji Limited, ena ruku ni vatavata ni veiqaravi ena noda sala ni kakaburaki naba dua, oya na Viti FM. Milika, vakavinavinakataki vakalevu na qaravi tavi, kalougata tiko na veisiga vinaka. Sa koto e matamu ena vanua ni sa veiqaravi voli kina ena gauna oqo. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu. Naka.